Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saat pertama kita renungkan sama-sama makna intisari daripada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Asr. Imam Syafi'i mengatakan, saya renungan, mentadabburkan, menghayati surat Al-Asr. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis. Imam Syafi'i berbahasa, saya renungan, saya hayati, baca, faham, kemudian direnungkan ayat surat Al-Asr, maka cukup baginya untuk sebagai bekal mengarungi kehidupan dunia. Ayat pertama, wal asr, Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi masa atau demi waktu asar atau kontrak yang pelungusami. Dan jadi sida Allah Subhanahu wa taala ajal yang pelungusami, maka masa ini adalah sangat berharga. Setiap detik, setiap tarikan napas kita yang pelungusami keluarkan. Kalau kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka detik-detik napas ini sangat berharga di hadapan Allah Subhanahu. Jadi zikir sekedi baik, ucapan subhanallah kan jebatur, maka derajat sangat beda sekali di akhirat kelak, di surganya Allah Subhanahu. Kemudian ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal insana lafi khusr. Allah Subhanahu wa taala memukul rata seluruh umat manusia, baik dia muslim, lebih-lebih kafir tidak beriman kepada Allah, sangat rugi. Dari zaman Nabi Adam alaihissalam sampai umat yang bertemu dengan hari kiamat, dipukul rata oleh Allah Subhanahu wa taala. Innal insana lafi. Sandi tunaikan kewajiban, nikmat waktu, nikmat kesehatan dengan sebaik-baiknya, maka dia akan, maka manusia, maka hamba ini, maka umat ini, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia akan lagu terkecualian di selapu rugi. InsyaAllah semoga kita bukan tergolong orang-orang yang rugi. Amin ya rabbal. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ayat sa'katalun, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Yang dikecualikan dari hamba-hamba yang rugi, umat yang rugi, makhluk Allah Subhanahu wa taala yang rugi adalah dengan saat pertama adalah orang-orang yang beriman. Alhamdulillah, yang belum musami beriman, alhamdulillah. Ini masa paling mahal nih. Ini masa paling mahal, nikmat iman. Nikmat la ilaha illallah. Semoga tiang belum Islam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Saat pertama dengan saat beriman, din cukup beriman doang lagi, harus ada amal saleh. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Dengan saat pertama, dengan saat beriman, percaya kepada Allah,
percaya beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, percaya beriman kepada malaikat-malaikat Allah, percaya kepada hari akhir, percaya kepada qada-qadar Allah Subhanahu wa taala. Sakatalun sifat sakatalun wa tawasau bil haqq, saling menasihati dalam yang hak, yang benar. Masalah agama, maka selapu sak datang dari Allah Subhanahu wa taala, dari wahyu Al-Quran Al-Karim ataupun hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini adalah semuanya hak, semuanya benar. Wa tawasau bil haqq, maka hadir tiang pulung sami juga pada kesempatan kali ini, termasuk saling menasihati dalam kebaikan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa tawasau bis sabr, saat terakhir saling menasihati dalam kesabaran. Maka sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pemberian Allah Subhanahu wa taala, tidak ada pemberian Allah Subhanahu wa taala yang lebih luas daripada kesabaran. Menara sifat sabar tiang pulung sami, maka musibah ni keringan. Ada sifat sabar di dalam diri tiang pulung sami masing-masing, selaku musibah dunia yang tiang pulung sami hadapi ini akan terasa ringan. Semoga tiang pulung sami bisa mengamalkan intisari daripada surat Saat pertama, Nabi yang bisa kita ambil pelajaran daripada 3 ayat ringkas daripada surat Al-Asr ni. Saat pertama, bagaimana tiang pulung sami menghargai waktu. Alhamdulillah, hadir tiang pulung sami pada hari Senin, setiap hari Senin, mana-mana sekali Senin. Kita terombok amal pahala. Kita bersih hati tiang pulung sami. Maka dani-dani al-mukarramun sahadir ni para dani-dani tuan guru, paling tidak mereka penyambung lidah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana arah atau bergampung lemak pada hari kiamat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saat kedua, pelajaran saat kedua yang kita ambil daripada surat Al-Asr adalah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tetapkan selapu umat manusia ini ke dalam kerugian, lagu kecualian dengan 4 sifat. Orang yang memiliki 4 sifat karakter. Tambah banyak kita memiliki karakter niki, sikit tambah beruntung tiang pulung sami di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saat pertama beriman, saat kedua beramal soleh, saat ketiga saling menasihat. Yang kalau ada salah sila nasihat, sila tegur tinggi. Begitu juga tiang pulung sami. Dia milih posisi yang diri elok, sak milih tenasihati. Kadang selakiat nasihati pun salah ni. Pun abot turun lampak juk masjid nasihati ni dan salah. Begitu juga sebinian menarak ruang abot lampak juk pengajian. Maka potongan firman disida Allah Subhanahu wa taala, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, ni adalah hakikat adalah dakwah. Irak batu juk solah-solah arak ruang tetangga tiang pulung sami jara ruang tai juk masjid irak. Kadang
bisa saja tersentuh hatinya ulungguh sami jari umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut terjun di dalam dakwah. Mana-mana tidak batur ngaji, mana-mana tidak batur berduka, mana-mana tidak batur tahlilan, zikir, tak salah-salah. Bila batur sak tahu tajak juk beramal soleh, hadir pengajian, sembahyang di masjid, maka bertambah amal pulungusan. Bertambah amal pulungusan. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sak kedua, sak tiang sampaikan pada kesempatan semangkinan ini adalah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya ni lanjutan ni lanjutan pengajian tiang ilik mendo ni kemarin. Karena tiang lihat sebagian ada hadir di sini yang tidak ulang lagi ni hadis sesampun tiang sampaikan pada hari Kamis ni di mendo. Sekarang kita lanjut. Hadis yang pertama tentang hisab, tentang penghitungan. Allah Subhanahu wa taala bermanik dalam Al-Qur'an di dalam surat Al-Insyiqaq, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Saya sakti ican sida Allah Subhanahu wa taala tebing terjungkuk catatan amal kebajikan dengan tangan kanan, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka niscaya dia akan dihisab oleh Allah dengan hisaban yang mudah. Yang kedua juga bapak-bapak, ibu-ibu, kayun tiang pelunguh sami dihisab oleh Allah dengan hisab yang mudah. Atau sebaliknya ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbahasa, "Thalathun man kunna fihi hasabahu Allah hisaban yasir." Saya sabdui telu sifat, tiga sifat. Jika dimiliki tiga sifat ini oleh hamba Allah, akan dihisab, hitung amalan dengan penghisapan yang mudah. Wa adkhalahu Allahul jannata bi rahmatih, dan akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat Allah. Nabi sa pertama, tu'ti man harama, tanjak batur kepe kanduk kelak dengan jenuah sekali-kali tanjak yang belum besar. Sifat sandik bagus niki milih tebing doang niki jadi tetangga. Milih tatung tak pertama Nabi girang bing dengan walaupun tidak pernah sama sekali tiang belum sami dikasih. Itu ada tanjak kepe. Itu berjulu nah niki. Ini yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hisab yang mudah. Dengan 500 tahun dihisab, 1000 tahun. Mukti yang pelungu sami saat terhisab dengan hisab yang mudah niki, wajib 2 rakaat sembahyang. La ilaha illallah. Yang pelungu sami bengantri niki, isi bensin lah ramai dengan berjam-jam. Ini baru berjam-jam wah sakit batuk yang pelungu sami. Bagaimana jika 500 tahun? La ilaha illallah. Bagaimana jika 1000 tahun? La ilaha. Maka jalan, salah satu jalan tiang pelungu sami ada yang terpemurah
hisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Girang tanjak batu. Nara anak yatim tanjak 5.000, 10.000. Arak santri tiang pelung sami dia batur rata lo belanja mesa kai. Ki had aja arak pengasuh ni ki hadir. Maka sifat sak pertama tu'ti man haram. Tapi jungkuk dengan sak dinuh sama sekali tanjak tiang pelung. Sak kedua wa ta'fu amman zalama. Memberi maaf kepada orang yang pernah menzalimi yang penguasa. Ini adalah akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Asy-Syura berfirman, "Wala man sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur." Saya sabar kemudian memaafkan, inna dzalika min azmil. Ini termasuk sifat-sifat yang paling mulia umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya narak sifat niki seluruh umat Islam, selapuk penduduk moja niki arak sifat an wa ta'fu amman zalama, selalu memaafkan atas kesalahan orang lain, maka tentram selapuk kehidupan. Bebas, tulain tekanca hati. Tulain terhubung silaturahim niki. Terhubung. Maka akan datang tercurah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sa'katalun wa tasilu man qata'ak. Menyambung tali silaturahim dengan sak qata'an ni. Arak masalah sedikit. Masalah tanah warisan kadang. Yes. Salah satu penyebab terbanyak putus tali silaturahim akhir zaman ini adalah tanah waris. Bahasa alim ulama telu niki. Dosa belik sak mun tanggung dengan sak perebutan warisan. Bait hak dengar. Nabi sak pertama memutuskan tali silaturahim. A'udzubillah. Bahkan dengan putusan tali silaturahim niki dalam Al-Quran terancam dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Anta terjauh dari rahmat Allah Subhanahu. Munarak dengan marak ni ke hadir mas, misal ni ke aku dinarak insyaallah. Kau yang dinarak. Burung turun rahmat ni ke. Munarak dengan putusan silaturahim yang puluh musami sedang ada majlis marak ni ke. Burung turun rahmat Allah Subhanahu. Gara-gara sekek dengan rugi selalu. Si bahaya daripada dengan putus silaturahim. Saat kedua bahasa alim ulama dengan perebutan harta warisan. Jelas dia memakan harta haram. Antara pekalu membait sejengkak bayi ini. Sejengkak atau sejengklak ni hakana. Arakkan ke sejengkak atau sejengklak. Habis kena ni ke. Sejengkak ni. Biji-biji tiang ni ke. Pada kolek ni sejengklak ni. No, sejengklak. Ada dua versi berarti. Arak kena sejengkak, sejengklak ni ke. Bebel silap.
Sak kedua, bahaya dengan sak perebutan harta waris adalah dia memakan harta haram. Harta haram. Bahkan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Saya sak baik anak sejengkal, maka akan dibenamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam bumi pitu rampih." Ara tafsiran ulama tandat niki si pitu rampih bumi. Si asa dalam. Maka hati-hati niki masalah tanah niki sangat bahaya. Aran wain lebih baik dia mau aran wain. Aran wa sifat saat ketelu niki watasilu man qata'aka, engkau menyambung tali silaturrahim orang yang memutuskan. Arak dengan dik kewa yang pulungus nami, pulungguh langsung cubalin langsung. Jauhan buah, adin cemoh, burung terus, burung gedak, burung dendam. Ini si Ruki mentempatan lawang ni. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, "Laisal wasilu bil mukafi, walakin al wasil alladhi idza qata'aka tasiluhu," atau kama qala alaihi salatu. Di naran teparan dengan menyambung tali silaturahim adalah orang yang bukan dikatakan orang yang menyambung tali silaturahim, orang yang membalas napiaran kunjungan. Misal tiang pulungan sami bulan niki sampun berkunjung juk semotan tiang pulungan sami tu 20 tok semotan. Mu terbalas, mu tenapiara. Pada kesempatan yang lain, bulan berikutnya mu saudara tiang niki datang juk tiang juk muji. Bukan niki dikatakan silaturahim. Menurut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi dengan silaturahim niki adalah dengan dikewak tiang pulungu sami, tiang pulungu sami datang sambung niki silaturahim. Hakikat silaturahim. Maka tiga sifat niki pertama surga, asbab rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat pertama Nabi baru lupa. Lupa. Ya, bing batur tanjak batur kanduk kena. Saat enten tanjak tiang belum sama. Ia lungguh bertanjib berjulu. Saat kedua memaaf dengan sak zalim. Macam wanita peruni, maafkan. Karena kehidupan dunia ini sangat sebentar. Sangat sebentar. Dan dengan orang yang akan selamat menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala adalah qalbun salim. Dengan selamat hati. Dinarak dendam. Dinarak ketek. Dinarak rengat nih. Menarak penerangan dendamnya iman qalbun salim, masih sakit, masih Saat kedua memaafkan kezaliman yang pernah lungguh rasakan. Saat kedua menyambung tali silaturahim. Muendang nani. Tiga sifat ini sudah ada dalam diri tiang pulungu sami atau belum? Tanjak batur, maafkan kesalahan batur, menyambung tali silaturahim. Napi ni, upi mana-mana, teh, kanduk kelak, dia harus kepe,
Dan harus ke Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sa kedua hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis-hadis saat yang sebutan ini hadis ringkas tapi maknanya luar biasa. Hadis singkat dia rantaparan jawami'ul kalim. Hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak konteks tapi maknanya sangat luar biasa. Sak kedua hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-jaru qabla ad-dar war-rafiqu qabla at-tariq. Tapi maksudnya yang pulung usami sendikmat bangun balik. PT napiara BTE seriuk dulu tetangga-tetangga. Karena berpengaruh nih. Berpengaruh. Berambil kebiasaan tetangga yang pulung usami ini. Nanti ada efek negatif juga yang maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbahasa al-jaru qabla ad-dar. Pilih tetangga dulu baru itu dia bapak mensolah-solah marak menikah mak pengajian apa tu dulu tertiap balik bagus. Ini sebalik tok dengan deket tok dengan bergocek misalnya. Alhamdulillah. Deket apa ya markas kecimol dah. Kan tersinggung sama Rudin. Warrafiqu qabla at-tariq. Warrafiqu qabla at-tariq. Begitu juga tiang puluh sami jika akan musafir. Dia lampak umrah. Kita juluk dengar sak tepat 40 kepeng. Ada ni tipu-tipu ni ke. Di akhir zaman ni ke usaha dengar sak nipu ni ke saya. Mendiman jelas dengar ni ke nindik juluk. Mendiman jelas tiang pulung usai berangkat umrah. Lampak biji jari sekolah jauh-jauh. Ketua juluk dengar ni apakah bagus dengar ni, apakah soleh. Bisa dengan salah ni. Tapi bisa dengan soleh. Soleh. Ini dengan salah. Baru kenal sejulur dua julur. Langsung serang kepek. Ayu ketipu tolong dah sejuta. La ilaha. Maka ni ke pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warrafiqu qabla at-tariq. Seniman berkelampak kita juluk dengan sak soleh kajian berkelampak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sak ketelu ni hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbahasa huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bis syahawat. Surga ni ke dikelilingi. Surga Allah Subhanahu wa taala dikelilingi dengan hal-hal yang berat, hal-hal sulit secara nampak kasat mata. Huffatil jannatu bil makarih. Surga Allah Subhanahu wa taala dikelilingi dengan hal-hal yang sulit. Sulit maksudnya ini dari pandangan jiwa hawa nafsu. Para hadir tiang pulung usami ini kalau kurang iman tiang pulung usami berat melangkah.
Kenara wargamu je mohon maaf ni. Wah, kira tahun ni ke majlis ta'lim ni ke. Sebelum ni ke di masjid. Mungkin ada yang sekali setahun hadir. La ilaha illallah. Maka ini ke hakikat warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Abu Hurairah pada suatu ketika hingga sembilan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu unjuk pekat lumbar unjuk pekat Nabi basen Abi Hurairah niki sahabat yang mulia niki, wahai para sahabat, angkam meruk pada tukan dengan yang terbagi warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu masjid dan terbagi tu majlis ta'lim bas mu nyerak dengan niki nyerak pikiran sahabat niki harta warisan adalah kepeng benar emas perak dinar baik dah jauh enggak mulai dengan berajah ilmu barat niki dengan sembahyang dengan berzikir kepada Allah Subhanahu dinarak dengan jual-jualan niki berjual berniaga maka tulaklah para sahabat niki Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu ya wahai Abu Hurairah, mana warisan yang kau sebut sedang dibagikan di masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dinar bayi muksriyo, dinar bayi emas muktai terbagi. Perak dinar, kelambi dinar, pangkat dinar, tukur-ukur. Ya apa benda itu bas? Majlis ta'lim dengan berajah halal haram, dengan nyengkan zikir, dengan nyengkan sembahyang. Iya bahasan Sayyidina Abu Hurairah. Itulah harta warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadir ni ke hakikatnya kan bagi waris kan warisan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Huffatil jannatu bil makarih, dikelilingi surga niki dengan hal-hal yang berat dari hawa nafsu. Dik biasa berat ni. Salat duha biasa abot ni. Salat sunnah qabliyah subuh mendik biasa. Mas pilihan ya. Yang penting sembahyang. Kaca. Ini yang bahaya ni. Wa huffatin naru bisyahawat. Lagu neraka dikelilingi dengan syahwat hawa nafsu. Hawa nafsu. Maka dengan pejabat-pejabat atau bukan pejabat juga sakti harta benda kepeng benang melalui jalan-jalan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakikat dikalah si hawa nafsu. Hakikat dia berjalan menuju api neraka dengan sakti kepeng benang jalan dari jalan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang ibu-ibu ni mohon maaf ni kini kenjuk pekan kadang-kadang arah nabi arah kampung nanti diikat-ikat terlalu ikat kadang mau rombokan diri ni rombok kaku dingkanggu ni ibu-ibu rombokan diri telu 5,000 ni kangkung telu ikat 5,000 oh ni rombok kaku oh rombok diri kesemalan ni la ilaha illallah. Musa berjual ni kena semal kena dewa kadung lain nak lile ni gigi astagfirullahaladzim. Maka tiang pulungun sami beramal sadid nawar bagus tak nawar ni
Mut ending perumbuk bagus-bagus tak nginding. Ninding rumbuk diri la ilaha illallah. Dinara untung batur jadi ni ke. Enggak ana untung badik. Masih ikat niki orang nendak dengan la ilaha illallah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kira hadis mana ke baru? Kira tiga hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Sa keempat, hadis sa keempat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairur rizqi ma la yutghika wa la yulhika. Khairur rizqi ma la yutghika wa la yulhika. Sebaik-baik rezeki. Sebaik-baik rezeki tiang pulungan sami saat diicanin oleh Allah Subhanahu wa taala adalah rezeki yang tidak menjadikan tiang pulungan sami sombong niki. Luwih ijak kepeng. Luwih ijak kepeng niki. Lain-lain membeli niki. Naudzubillah beram beli naudzubillah. Lu ijak kepeng narkoba beli dah. Salah ni. Maka sebaik-baik rezeki ni kisah cukup. Sak cukup tidak membuat tiang pelunggu sami melewati batas hukum-hukum Allah dan tidak melalaikan dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Menara tiang pelunggu sami berdagang ni kenggi. Di empat toko, di empat dagangan, tempas dagangan pas azan berarti di baik rezeki ni. Masih terhalang tiang pelunggu sami sembahyang dari terhalang asbab tijarah, asbab berniaga daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam akhir surat Al-Munafiqun Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, nindik yang pelungguh sami dilalaikan harta benda biji jari. Sangat fitrah manusia paling menkangen dua niki dunia ni. Biji jari kaya Nabi harta benda. Dia tersebut pasangan ni. Dia tersebut kadang mensampun tiang pulungu sami berdui biji napiara cinta yang dulunya cinta sangat mati-matian kepada pasangan beralih sebagian kepada biji jari tiang pelunggu. Kita lalu untuk sebiniah selaki. La tulhikum amwalakum wala auladukum an dzikrillah. Jangan sebab harta benda, nindik sebab biji jari tiang pelunggu sami, asbab tiang pelunggu sami lalai daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maksud mengingat Allah niki maksud adalah salat 5 waktu. Berarti saya sak telalaian asbab biji jari, asbab apa yang kepeng benak, asbab toko, asbab pangkat pegawian, maka wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Maka dengan ini kita termasuk dengan sa'ruh ruhi. Paham ibu-ibu? Lanjut
lanjut ni kita cukup penazah ni. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka dia yang sebutkan hadis satu ayat Al-Qur'an yang merupakan wasiat dari Allah Subhanahu wa taala kepada istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagu bakat selaput kaum muslimah. Kaum muslim. Saat pertama manik disida Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Ahzab. Dalam surat Al-Ahzab. Ya nisa'an nabiy lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qaul. Ini adalah wasiat Allah Subhanahu wa taala tiba istri-istri mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbintan jab diri. Begitu juga seluruh kaum muslimat. Karena kaum muslimat, ibu-ibu tiang ni, bibi-bibi tiang, adik-adik tiang. Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Dunia ni adalah kesenangan. Barang atau sebab setiang pulungun sami mendapatkan kesenangan. Wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Dan sebaik-baik hal duniawi yang paling bagus adalah al-mar'atu salihah. Perempuan salihah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya nisa'an nabiy lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qaul." Wahai istri-istri Nabi, hai kaum muslimin semuanya, kaum muslimat semuanya. Lastunna ka ahadin minan nisa', engkau istri-istri Nabi terkhusus tidak sama seperti kaum muslimat yang lain. Seluruh Nabi beda, Nabi khusus ya keistimewaan istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka selapu istri sebinian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijuluki ummahatul, ibunda yang pelungusani selaku. Hingga semeninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keistimewaan saat kedua dan kanggo tenikahin si para sahabat manusia selain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia terpemulia oleh Allah Subhanahu wa taala.